Sittu bein í baki með fætur á gólfinu. Lófarnir hvíla á hnjánum og hryggjarsúlan er bein og slök. Gott er að sitja í þægilegum stól þar sem þú situr upprétt. Hendur hvíla á hnjánum. Byrjaðu á því að tengjast hjarta þínu. Dragðu nokkra hæga, djúpa andardrætti í gegnum nefið. Nú skaltu ímynda þér að hvít, flæðandi orka sem er eins og reykur, flæðir og í kringum rófubeinið þitt. Veittu andardrættinum þínum athygli þína. Aðskildu huga þinn algjörlega frá líkamanum. Dragðu einn djúpan andardrátt í gegnum nefið og sæktu orkuna þína neðst við rófubeinið og leyfðu henni að flæða hægt og rólega upp alla hryggjarsúluna eins og hvítur flæðandi reykur. Leyfðu orkunni að flæða hryggjalið fyrir hryggjalið alla leið upp í höfuð. Einbeittu þér nú að svæðinu á milli eyrnanna í höfðinu. Þar sem orkan flæðir nú hvít eins og reykur í fullkomnu flæði. Andaðu inn og út hægt og rólega í gegnum nefið og slakaðu vel á. Einbeittu þér að svæðinu á milli eyrnanna þar sem orkan flæðir Þá ætlum við að endurtaka þessa æfingu þar sem við flytjum orkuna okkar frá rófubeininu og upp hryggjarsúluna, hryggjalið fyrir hryggjalið alla leið upp í höfuð og leiðum orkunni að flæða í höfðinu á svæðinu á milli eyrnanna. Haltu orkunni þar í höfðinu og leiðu henni að flæða eins og hvítur reykur. Andaðu út og inn hægt og rólega í gegnum nefið. Við ætlum að gera þessa æfingu einu sinni enn. Byrjum þá neðst við rófubeinið og drögum orkuna upp hryggjarsúluna, lið fyrir lið, alla leið upp í höfuð, þar sem hún flæðir í höfðinu á svæðinu á milli eyrnanna. Þú situr ennþá í sömu stellingu. Nú ímyndar þú þér að volt notalegt vatn fylli hægt og rólega rýmið sem þú situr í. Vatnið volt og notalegt og þú finnur að tærnar eru byrjaðar að blotna. Vass yfir borðið hækkar og hækkar upp að ökklum og það umlíkur fæturna. Vatnið
Vatnsborðið hækkar og vatni fer upp yfir kálfana og nú rétt við hnén. Þá flæðir vatnið upp yfir hnén og yfir lófana sem hvíla á hnjánum. Nú skaltu finna vel fyrir notalegu vatninu sem fyllir rýmið. Vatnsyfirborðið hækkar og fer yfir mjaðmirna þínar, kviðinn, olnbogana, upp handleggina og nú stoppar vatnið rétt við brjóstinn. Þú situr nú í volgu, mjúku, notalegu vatninu. Og þér líður vel. Þá komið að því að opna augun og vakna aftur til vitundar. Opnaðu augun hægt og rólega á ný. Til hamingju með þig. Þú varst að enda við að styrkja orkuflæðið í líkama þínum. Takk fyrir samveruna.